11 skjálftar yfir 3 hafa mælst frá miðnætti á Reykjanesskaga. Drög að rýmingaráætlun fyrir sveitarfélagið Voga voru birt í dag. Kröfu mennta- og menningarmálaráðherra ógildingu úrskurðar að hún hefði brotið jafnréttislög var vísað frá í héraðsdómi í dag. Ráðherra ætlar að áfrýja til Landsréttar. Skjálfti 8,1 að stærð var úti fyrir ströndum Nýja-Sjálands í morgun, sá stærsti í manna minnum þar slóðin. Ítalir hafa fyrstir þjóða í Evrópusambandinu beitt lögum að banna útflutning á bóluefni við COVID-19, flytja átti bóluefni AstraZeneca til Ástralíu. Forsætisráðherrann þar kveðst skilja ákvörðun Ítala. Nýtt skip til að leysa varðskipi Tý af Hólmi verður keypt í sumar. Dómsmálaráðherra hyggst verja alltaf 0,5 milljarði til kaupana og vill að nýtt skip beri kvenmannsnafn. Gott kvöld. Ekkert látir og skjálta virkni á Reykjanesskaga þótt dregið hafi úr stærri skjálftum. Frá miðnætti hefur Veðurstofan mælt yfir 2000 skjálfta, þar af voru 10 yfir 3 á stærð og 1 rétt yfir 4, sá var í hádeginu. Virknin hefur að mestu verið bundin við Fagradalsfjall. Nýjar spár útiloka ekki að hraun renni til byggðar í Grindavík. Eldfjallafræði og náttúruvárhópur Háskóla Íslands hefur reglulega birt spár hvert hraun gæti runnið ef eldgos hefst á Reykjanesskaga. Í byrjun vikunar þótti líklegast að það hraun rynni til norðurs, færi jafnvel yfir Reykjanesbraut og Hvassahraun. Í dag birti hópurinn nýja spá þar sem líklegra talið að hraun renni til suðurs og geti þá mögulega ógnað byggð í Grindavík. Það sem gerðist núna nýlega er það að fóru skjálftar í áttina að Svartsengi og náðu tegðu sig þar yfir og þess vegna er byggt á okkar forsendum að þá koma þar upp svæði sem hugsanleg gos svæði. En vægi þeirra er náttúrulega líka í samræmi við magn og tegund skjálftan sem eru þar. Þannig að það má alveg líta hannig á þó svo að þessi einhverja líkur á því að samkvæmt okkar forsendum að gæti komið gos upp hann við Svartsengi og þar. Og þá náttúrulega sent hraun eftir farvegum sem að stefna í áttina Grindavík. Þá er það mjög ólíklegt. Það er miklu líklegra að gos komi upp á þeim stað sem að flestir jarðvísindamenn eru svona nokkuð sammálum, sem sagt á milli Fagradalsfjalls og Keili. Þar er megin þorri skjálftavirkninar og þar er svona þungamiðja skjálftavirkninar og þar að leiðandi er það náttúrulega það svæði sem er kannski langheitast. Þorvaldur sagði að með líkönnunum sé alls ekki verið að halda því fram að það gjósi í Svartsengi, bara upplýsa að það sé möguleiki, afar ólíklegur, en fólk þurfa að vera viðbúið. Sama á við ljósustu svæðin á hraunflæði líkönnunu. Vísindaráð almannavarna styðst við líkönn veðurstofunar og telur sviðsmyndir úr tilgátu líkönnum háskólans ólíklegri. Veðurstofan gerir ekki ráð fyrir að hraunrennsli nái til byggða. Vísindaráð almannavarna fundaði stöðuna á Reykjanesskaga í dag og hjá mér Víðir Reynisson. Víðir, hvernig ástandið nú? Já, staðan kannski bara svipað eins og hún hafði verið síðasta sólarhringinn. Það ennþá töluvert mikil virkni í gangi og það þessi, við erum að horfa á þennan kvikugang sem að myndast undir Fagradalsfjallamilli og nær alveg að Keili. Þannig að það svona sú sviðsmynd sem við erum helst að horfa á varandi þetta. Og ólíkt náttúruvár hópi Háskóla Íslands, þá teljið þið útilokað að hraun nái til byggða ef það fer að gjósa. Hvers vegna hvers vegna ekki? Það er ekki útilokað, en það er ekki líklegasta sviðsmyndir sem við erum að vinna eftir að það verði. Ef það gýst þar sem að þessi kvikgangur myndast núna, þá ekki mikla líkur á því að hraun renni til byggða. Það er ákveðin eðlismunur eða stigsmunur á milli þessara líkana sem við erum að vinna eftir, sem við erum með og hins vegar eldfjallahópur háskólans. Og í þeim myndum sem hefur verið að birtast er verið að sýna marga gosstaði, það verið að leggja saman margar sviðsmyndir og það hefur svona aðeins verið að rugla fólk í þessu. Nú veit ég ekki hvort að rafmagni er komið á í Grindavík, en það fór á klukkan 1:45 í dag og var rafmagnslaust bara núna 4-5 klukkutíma. Þetta er náttúrulega
alvarlegt er það ekki í ljósi stöðunar þá að senda fólki SMS ef að neyðarástand skapast og símandi kannski að verða straumlausir þarf ekki að tryggja varaaflan. Jú, það eftir sem mér skilst að þá að verða að keyra upp núna þannig að sé að koma raman á Grindavík bara ef það ekki komið þá bara næsta mínútum. En við líka töluðum við landhelgisgæsluna núna síðdegis í dag og varskipið Þórir á leiðinni til Grindavíkur til að verða til taks þannig að setja tengjað inn á kerfið eins og var prófað að gera í fyrra vetur. Takk fyrir þetta, Víðir Reynsson. En drögað rýmingar áætlun fyrir Voga voru byrt í dag og þá að tryggja að fólk geti komist hratt burt ef að neyðarástand skapast. Áætlunin á að vera tilbúin eftir helgi. Tilmælin eiga að draga úr áhrifum á samfélagið ef neyðarástand skapast og meðan það varir og felur í sér að flytja íbúa á öruggan stað. Þau sem þurfa aðstoð við að yfirgefa bæin eiga safna saman í íþróttamiðstöðinni. Í áætluninni talað mikilvægi þess að hver fjölskylda geri sitt plan. Foreldrar sæki börn sín í skóla, fólk hafi viðlagakassa tilbúin, loki gluggum þegar hús yfirgefið og merki útihurðina. Og svo brýnt fyrir fólki að huga að samferðafólki sínu og hlusta á útvarp. Í núverandi spá þó ekki gert ráð fyrir því að hraun renni þessa átt, heldur í hina áttina til suðurs. Það mjög mikilvægt að halda því til haga að allar upplýsingar sem við höfum að jafnvel þótt að byrja að gjósa, þá steðjar engin bráð hætta að þéttbýlinu hér í Vogum. Það nú fyrir það fyrsta. Mikilvægast því bara að fylgja leiðbeiningum, en ef að það kemur til rýmingar, þá verða gefnar mjög nákvæmar upplýsingar það, bæði með gjallarhornum í bílum hjá viðbragðsaðilum sem keyra Það skólinn jú fjöldahjálparstöð, þar verður unnt að koma líka ef að svopur undir, en annars það bara að nýta sér flóta leiðir eftir því hvernig lokanir verða ef það verða á annað borð. Vassleysu strandarvegurinn kæmi þar til greina og svo mætti fari gegnum Hvassahraun reynist Reykjanesbraut ófæra hluta. Ekki líklegt að flytja þyrfti fólk sjóleiðina, en Ásgeir segir það vel hægt líka. Jarðskjálftar og hugsanlegt eldgos leggjast misvel í íbúa sveitafélagsins. Krakkarnir í stóru vogaskóla eru sumir spenntir. Pínu gaman þegar það eins og að vera tívolí. Mér alveg sama svona litla jarðskjálfta, en stóri það þeir láta mig líða illa. Maður er að fara undir borð. Ertu búin að fara mjög oft undir borð síðustu dag? Nei. Einu sinni borðaði mig sundi borði. Eru krakkar mikið að tala jarðskjálftana í frímínútum og svona? Já, sérstaklega eldgosið. Svo talar hann mikið um eldgosið. Helena segir að það kemur inn í Vogana. Ég held að kemur fyrir bara að Grindavík en ekki hingað. Mér langar ekkert sérstaklega mikið að kemur eldgos. Af því þá finnum maður eitthvað reyklíkt og þannig. Umbrotið sem nú standi yfir á Reykjanesskaga eru talin líkjast mjög upphafi Kröfluelda. Sá tími mývetningum enn í fersku minni, nú tæpum 40 árum eftir að þar gaus síðast. Kröfluöldar hófust með gosi við Leirhnjúk rétt fyrir jól 1975 og stóðu umbrotin í tæp 9 ár. Samfélagið í Mývatnssveit var í miðju þessar atburða, næst þó þeir sem bjuggu og störfuðu í Reykjahlíðarþorpi. Já, það var þetta, maður var búin að fá jarðskjálftana svona í fæturnar eins og einhver að gerist. Og auðvitað hafði einhverju verið smeykir þegar byrjaði að gjósa, en almennt hafði fólk ekki verið hrætt. Það var ekki búið ala svo miklum ótta, sko. Maður var ekki óttaslegin eins og mér finnst vera núna. Það er búið að vera svo langur tími sem hefur farið í það að hræða fólk finnst mér reynilega. Óttast eldgos. Kísiliðjan var á þessum tíma stærsti vinnustaðurinn í Mývatnssveit. Þar urðu miklar skemmdir þegar land rifnaði undir verksmiðjunni, hráefnisþræðir eyðilögðust og bygging klofnaði í tvennt. Leið fór þjóðvegurinn í gegnum Námaskarð í sundur. Þarna var bygging Kröfluvirkjunar ný hafin og starfsmenn þar því strax í mikilli nálað við eldvirknina. En við gerðum okkur ábyggilega ekki grein fyrir því að við værum svona rétt hjá gosinu. Og alveg á sama hátt, ég held að fyrsta eldgosið kom langflestum alveg í opna skjöldu. Sem dæmi hvað þessi eldvirkni var nálægt íbúinni hér í Mývatnssveit, að þá heldum menn tíma að það væri að fara að gjósa hér rétt hjá Kísiliðinni og skammt frá þorpinu í Reykjahlíð. En þetta reyndist vera eldur í gasi hér upp úr þessari borholu, en seinna komi ljós að það komu gosefni hér upp úr holunni. Og þá þetta staðfestir það að kvikan var mjög skammt undan. En eldsumbrotin drógu að fjölda fólks, en það var auðvelt að komast að til að skoða hraunstrauminn.
Það gekk bara fram á söma gígana sem að bullaði upp og svo til strókar upp, kannski 5-10 metra. Og horfði á þetta bara eins og hérna, fyrst að fara og horfði á strokk. En það er ólíklegt að mývetningar sem upplýðu Kröfluelda gleymi þessum tíma og víst er að hreinan á Reykjanesskaga vekur upp gamlar minningar. Mér kemur ekki þetta óvart og að mývetningar búsettir í Grindavík eða Vogum og Vatnsleysuströnd rifji upp einhverjar gamlar minningar ef að þeir skildu vera einhverjir. Það skelfur víðar en hér á landi. Þúsundir þurftu að flýja heimili sín í strandhéruðum Nýja-Sjálands og Vanuatu í morgun eftir að skjálfti af stærðinni 8,1 reið yfir og gefin var út flóðbylgju viðvörun. Í nótt riðu yfir tveir stóri skjálftar, 7,3 og 7,4 að stærð. What woke me up, I jumped out of bed and stood in the doorway and most of the house was up as well, so it was quite strong and it took forever to stop. I was just trying to ignore it and then mum came and woke me up and told me to get out of bed. Klukkan 9 í morgun að staðartíma kom enn stærri skjálfti sem mældist 8,1. Hann sá öflugasti í manna minnum á þessum slóðum. Upptökans voru á hafi úti í 1000 km fjarlægd frá austurströnd Norðureyjar Nýja-Sjálands. Óttast var að alltaf 3 metra há flóðbylgja myndi fylgja í kjölfarið. Víðar voru viðvaranir í gildi, þar á meðal á Vanuatu og í Nýju Kaledóníu. The messaging was when it is long or strong, get gone. This morning, whether that was at 2:30 or whether that was later on throughout the course of the morning, we saw New Zealanders literally adhere to their advice. Fólki var ráðlagt að fara strax frá ströndinu og nokkurt öngveiti skapaðist. Ekki urðu slys né teljandi skemmdir í skjálftunum svo vitað sé. We do as we're told. We just get on with it. Well, it was all go at my household. You don't usually get teenagers out of bed easily. And let me tell you, within a second, we had both in our bedroom. But the earthquake lasted for quite some time. I would say close to a minute, even longer. Flóðbylgju viðvörun var aflétt síðdegis en fólki þó ráðlagt að fara varlega við sjóin. Árið 2011 reið skjálft yfir borgina Christchurch á Nýja-Sjálandi. Hann var 6,3 stærð og 185 fórust. Héraðsdómur Reykjavíkur hafnaði í dag kröfu Lilju Alfreðsdóttur að ógilda úrskurð kærunefndar jafnréttismála að hún hafi brotið jafnréttislög. Ráðherra ætlar að áfrýja dómnum til landsréttar og ætlar ekki að tjá sig niðurstöðuna. 13 sóttu stöðu ráðuneytisstjóra mennta- og menningarmálaráðuneytisins í júlí 2019. Á meðal þeirra voru Hafdís Helga Ólafsdóttir, skrifstofustjóri í forsætisráðuneytinu og Páll Magnússon, bæjarritari og sviðstjóri stjórnsýslusviðs Kópavogsbæjar. Í nóvember Páll, sem var lengi varaþingmaður og aðstoðarmaður ráðherra Framsóknarflokksins, ráðinn í starfið. Hafdís óskar eftir rökstuðningi og fær loks öll gögn í janúar 2020 eftir að hafa verið synjað nokkru sinnum. Hún kærir ráðninguna til kærunefndar jafnréttismála í mars. Nefndin úrskurðar í maí að Lilja, mennta- og menningarmálaráðherra og varaformaður Framsóknarflokksins, hafi brotið jafnréttislög með ráðningu Páls og nefndi fjölmörg atriði því til stuðnings. Hafdís leitaði þá til umboðsmanns Alþingis og skömmu síðar tilkynnti ráðherra að hún hygðist höfða mál gegn Hafdísi í þeim tilgangi að ógilda úrskurð kærunefndarinnar sem hún var í grundvallar atriðum ósammála. Hafdísi var stefnt af íslenska ríkinu í júlí. Aðalmeðferðin fór fram 21. janúar og niðurstaðan fékkst í dag. Og Héraðsdómur Reykjavíkur kvað upp úrskurð sinn klukkan 11:30 þar sem að kröfu íslenska ríkisins var hafnað að öllu leyti og málskostnaður Hafdísar greiðist að öllu leyti úr ríkissjóði 4,5 milljónir. Það var fámennt í dómsalnum þegar úrskurður var kveðin upp og sagði Áslaug Árnadóttir, lögmaður Hafdísar, næstu skref þau að fara yfir dómsforsendur með umbjóðanda sínum. Já, maður veit aldrei með niðurstöðu dómstóla, svo að hérna, það var bara gott að heyra þetta. Hún segir niðurstöðu dómsins mjög skýra, ítarlega og afdráttarlausa og tala sínu máli. Dómurinn telur 40 blaðsíður. Niðurstaða héraðsdóms er í grundvallaratriðum sú að úrskurður kærunefndarinnar sé vel á rökum reistur og engir annmarkar hafi verið á meðferð málsins hjá nefndinni. Þannig standi engin rök til þess að ógilda úrskurðin og kröfur á þeirra því hafnað. Klukkan rúmlega 11 í morgun var Lilja beðin viðbrögð að loknum ríkisstjórnarfundi en svaraði því til að dómurinn kæmi ekki fyrir enn seinna daginn. Nei, hann ekki kominn, hann kemur aðeins yfir í dag. Já. Já, nú undir kvöld barust hins vegar þau skilaboð frá ráðuneytinu
að dómnum verði áfrýjað til landsréttar og að ráðherra ætli ekki að veita nein viðtölum málið á meðan á því ferli stendur. Nýtt varðskip verður keypt í flota landhelgisgæslunar. Gert ráð fyrir að verja milljarði eða meira til kaupa á notuðu skipi frá nágrannalandi. Dómsmálaráðherra stingur upp á að það skip verði fyrsta íslenska varðskipið til að verða nefnt eftir ásynju. Jæja, getum við þá ekki byrjað þetta? Dómsmálaráðherra blés til blaðamannafundar borði í varðskipinu Þór í dag til að greina frá því að nýtt varðskip verði keypt í flotan í stað Týs. Varðskipi Týr er komið verulega til ára sinna, 46 ára gamalt. Í janúar kom í ljós að skipið þurfti á umfangsmiklum viðgerðum að halda. Týr tók þátt í þorskastríðinu og lenti í miklum átökum við breska freigátu. Skipherra freigátunar Falmouth virtist missa stjórn á sér þar sem hann átti í höggi við Tý út af Berufirði. Fyrst sildi hann fram með Tý og sló í hann með skutnum, en síðan sildi Falmouth á fullri ferð á bakborðshlið Týs og hafði þá nær hvolft varðskipinu sem snerist í hálfhring og komst við það í færi til að klippa aftan úr togara. Sildi skipherra Falmouth þá í bræði sinni í þriðja sinn á Tý og keyrði vélarnar áfram eftir að Týr hafði lagst á hliðina. En núna Týr að syngja sitt síðasta og því á að kaupa annað skip sem verður komið í notkun í haust þegar Þór fer í slipp. Við gerum ráð fyrir því að það getur kostað 1 til 1,5 milljarð króna kaupa frekar tiltölulega nýtt skip einhverstað frá nágrannar löndum okkar sem er eins búinn og Þór og fullfæri að sinna þessum mikilvægum störfum landhelgisgæslunar. En getur landhelgisgæslan sinnt sínu almannavarna hlutverki meðal annars í jarðhræringum með Tý bilaðan? Það er afar erfitt að vera bara með eitt skip í rekstri og nánast óhugsandi ef að hugsa það til öryggis þeirra sem sjóin fara. Í gær hafði danski herinn samband við landhelgisgæslun og bauð fram aðstoði og áþyrt að halda. Hingað til hafa flest varðskipin verið nefnd karlkyns nöfnum eftir ásum. Ég kom með hérna eina tillögu í dag að það skildi bera nafni Freyja, rétta hlut þeirra hér og það væri flott við hlið Þórs að standa vörðum þjóðina. Yfirvöld á Ítalíu hafa stöðvað útflutning á 250.000 skömmtum af AstraZeneca bóluefni gegn COVID-19 til Ástralíu. Forsætisráðherra Ástralíu kveðst sýna þessu skilning allt að 300 manns látist daglega á Ítalíu vegna veirunar. Evrópusambandið samþykkti í janúar lög sem kveða á að hafi lyfjafyrirtæki ekki staði við samninga afhendingu bóluefnis innan sambandsins sé hægt að stöðva útflutning til ríkja utan þess. Ítalía er fyrsta ríkið sem beitir þessu. AstraZeneca getur aðeins framleitt 40% af því magni sem sami var við ESB fyrstu 3 mánuði ársins. Forsætisráðherra Ástralíu kveðst sína ákvörðun Ítala skilning. In Italy people are dying at the rate of 300 a day. And so I can certainly understand the high level of anxiety that would exist in Italy and in many countries across Europe. Þá sagði hann stöðuna mun skárri í Ástralíu og þar væri einnig framleitt bóluefni. Ástralar hafa þó beðið framkvæmdastjórn Evrópusambandsins að endurskoða ákvörðunina. Hún þykir táknræn fyrir gremju margra ráðamanna Evrópusambandsríkja yfir því hversu hægt bólusetningar áætlun sambandsins gengur. Stjórnvöld í Danmörku og Austurríki grípu til sinna ráða og sömdu í gær við Ísraela framleiðslu og bóluefni. Bólusetning hefur gengið hvað hraðast í Ísrael og heimsvísu. Mette Frederiksen, forsætisráðherra Danmörkur, hefur verið harðlega gagnrýnd fyrir samningin. Karsten Hönge, þingmaður sósíalíska þjóðarflokksins, segir í færslu og Twitter að heimsóknin komi sér vel fyrir Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, sem nýlega hafi misst náinn bandamann, Donald Trump, nú í aðdraganda kosninga. Netanyahu hefur boðið öðrum ríkjum að slást í hópinn. Væri slíkt fýsilegur kostur fyrir Ísland. Ég meina við bara höldum okkar plani og erum með áætlanir sem að byggja á þeim samningum sem við höfum gert. Við höfum auðvitað opinu augun og höldum því áfram en það er bara staðan. Ég meina það, við vinnum þetta eins vel og við getum fyrir okkur. Og það hvað svona flýgur fyrir í öðrum fréttum er eitthvað sem við verðum bara að halda ró okkar gagnvart heldig. Finnst þið þetta ákjósanlegur samningsaðili Ísrael? Ég ætla ekki að tjá mig það. Fyrsta skóflustungana nýri 700 íbúa byggð var í Gufunesi var tekin í gær. Búist er við að fyrstu íbúar geti flutt inn eftir 1,5 ár. Í fyrsta áfanga verksins verða reistar 73 íbúðir.
Heildar kostnaður hleypur á tugum milljarða. Já, framkvæmdir eru að hefjast og þessar íbúðir verða tilbúnar í árslok 2022. Og síðan gerum við ráð fyrir að byggja upp allt svæðið á 6 árum. Á meðal þeirra sem tóku fyrstu skóflustungu var Baltasar Kormákur kvikmyndagerðamaður, en hann rekur kvikmyndaver á næstu lóð auk þess að eiga hluti í verkefninu. Gufinnes er gríðarlega spennandi. Hérna sjáum við fyrir okkur hjarta skapandi grein og kvikmyndagerðar. En til þess að nýta tækifæri hérna til fulls, þá viljum við líka sjá íbúðir. Þannig að hérna verði í raun lifandi svæði allan sólarhringin að segja má. Áttu vona því að margt fólk vilji flytja hingað upp í Gufinnes? Já, ég vona því. Við erum alltaf stödd í þetta er hverfi inn í stærsta hverfi höfuðborgarinnar. Hér búa 30.000 manns í Grafavogi. Og Gufinnesi er náttúrulega einstök náttúruparadís eins og við sjáum hérna allt í kringum okkur. Við erum með hafið, við erum með eyjarnar og mikið landgæði, þannig að ég er sannarlega vona því. Á næstu lóð við hliðina eru framkvæmdir við íbúðar á vegum Þorpsins Vistfélags vel á veg komnar. Hvað með samgöngur? Mun þetta svæði anna auknum samgöngum? Já, það eru auðvitað eitt af því sem við þurfum að huga að. Í velvinna samkeppnum skipulagi hérna var reyndar gert ráð fyrir bátastrætó. Hann er ekki kominn allavega strax. En það er alveg ljóst að við þurfum að tryggja góða samgöngu við svæðið og hérna þegar byggist upp að þá færast það nær. Nemendur í öðrum bekk Hvassaleiti skóla í Reykjavík hafa í ljósi jarðhræringana á Reykjanesskaga fræðst jarðskjálfta og eldgos síðustu daga. Vinnan náði hámark í dag þegar að heimatilbúin eldfjöll voru látin gjósa. Krakkarnir lásu bækur eldgos og skoðu einnig myndir og myndbönd. Síðan voru búin til 6 eldfjöll og þau látin gjósa með því að nota matarsóta, matarlit og edik. Hrifningin leyndi sér ekki. Eru þið tilbúin? Já! Á meðan krakkarnir í Hvassaleiti skóla dunduðu sér við eldfjöllin, þá var blásið til garðveislu í leikskólanum Árborg í Árbæ, þar sem foreldrar fengu að koma í heimsók. Faraldurinn hefur haft áhrif á skólastarfið þar, eins og í öllum öðrum skólum landsins, og voru margir foreldrar að heimsækja skólan í fyrsta sinn. Boði var upp á andlitsmálingu, listasýningu og söngatriði. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur okkar í kvöld, hann skrifar. Grunnskil fara yfir landið í kvöld og nótt með dálítilli vætu í flestum landshlutum en úrkomulítið á morgun og jafnvel gæti sums staðar sést til sólar. Suðlæg átt, víða gola eða kaldi og hiti yfirleitt á bilinu 1-8 stig yfir daginn. Hlýjast síðst. Hrafn flýtur spá sína þegar Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Hafdís Renaudóttir, landsliðsmarkvörður í handbolta, veit ekki hvort hún muni snúa aftur á völlin eftir að fengi 3 höfuðhögg á skömmum tíma. Sundkonan Snæfríður Sól Jórunnardóttir er komin mjög nálægt sæti á Ólympíuleikunum eftir Íslandsmet í dag. Og HM í skíðagöngu og EM innanhús í frjálsum íþróttum standa nú yfir. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu að til þið fréttana í lokin. 11 skjálftar yfir 3 hafa mælst frá miðnætti á Reykjanesskaga. Drögað rýmingaráætlun fyrir sveitarfélagi Voga voru birt í dag. Kröfu mennta og menningamálaráðherra um ógildingu úrskurðar að hún hefði brotið jafnréttislög var vísað frá í héraðsdómi í dag. Ráðherra ætlar áfrýja til Landsréttar. Skjálfti upp á 8,1 að stærð varð úti fyrir ströndum Nýja Sjálands í morgun, sá stærsti í mannaminnum þar slóðir. Nýtt skip til að leysa varðskipi 10 af hólmi verður keypt í sumar. Dómsmálaráðherra hyggst verja alltaf 0,5 milljarði til kaupana og vill að nýtt skip beri kvenmannsnafn. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir eru alltaf að finna á rú.is. Þessum fréttatíma er lokið, njótið helgarinnar og verðið sæl.